Xav tsis txog hais tias kuv yuav siv lub tswv yim no yuav ua rau kuv tom tau tib neeg coob tu tas npaum li no. Yog kuv ntxov siv lub tswv yim no ntshe kuv twb tom tau neeg coob heev li lawm, ces kuv tej txuj ci haj yam siab tshaj qhov no ntxiv lawm. Ua li cas nyob rau zaum no zoo li kuv haus cov ntshav neeg no ua li cas yuav qab tas npaum li, tseem qab tshaj ntshav tsiaj lawm thiab. Yog zoo li no ntshe kuv yuav tau tom kom coob tshaj no ntxiv nawb. Kuv yuav tsum tau nyob ntawm no kom tsaus ntuj tso, hmo no kuv yuav tsum tom tuag kom coob li xya yim leej kaum leej thiaj li yuav txaus. Me tub, me tub, yog ua li cas rau koj lawm? Ua li cas koj ho zoo li no lawm na? Yog neb tu siab kawg nkaus li os, ua li cas neb tus tub cia li zoo li no li lawm? Me tub, yog ua li cas tiag, ib ntsais muag xwb koj cia li zoo li no li lawm os? Yog muaj tsiaj phem tom koj los yog muaj neeg siab phem lawv txhob txwm muab koj tua pov tseg os me tub. Peb lub zos no twb ib txwm tsis muaj neeg phem kiag li, tej zaum yeej yuav tsis yog neeg phem pom. Ua tib zoo saib tsam ho yog muaj tsiaj phem muab nws tom es nws ho tuag li no lawm xwb. Txiv xeev laus, tiam sis mas peb lub zos no ib txwm twb tsis muaj tsiaj phem los tom tib neeg kiag li thiab ne. Yog ua li cas ho yuav muaj tej teeb meem no tshwm sim tau mas? Qhov no kuv los yeej tsis paub tseeb li thiab, tiam sis mas tsuas yog piv txwv ua ntej xwb. Tsam ib pliag ho muaj tej tsiaj phem los mus ncaj, tsiaj phem ho los mus ua phem rau koj tus me tub thiab ne. Ua li nag hmo koj tus me tub nws mus dab tsi, ua li cas hnub no nws ho tuaj tuag rau ntawm no mas? Txiv xeev laus, nag hmo ces kuv tseem mus tom hlob lawv lawm, ces poj niam hais tias nag hmo me tub Keeb thiab me tub Ham nkawd tuaj es kuv tus me tub lawv thiaj li tuaj mus tham hluas nkauj no. Xav hais tias ntshe nws los pw hauv tsev lawm no. Tag kis no kuv mam li hais rau poj niam na has, poj niam hais tias tsis pom los pw hauv tsev kiag li thiab no. Xav hais tias ntshe yog mus pw tom nws ob tug phooj ywg lawm. Xav tsis txog hais tias kuv tus me tub cia li yuav tuaj tuag zoo li no li os. Qhov xwm txheej no txawv kawg nkaus li, kuv los yeej tsis paub li, tiam sis mas neb tsis txhob txhawj, kuv yeej yuav tsum soj ntsuam kom tau qhov tseeb seb yog li cas tiag. Tam sim no kuv xav hais tias peb yuav tsum tau saib me tub Kab Yeeb lub cev, saib ho puas muaj qhov riam qhov phom los yog qhov kaus, peb thiaj li yuav paub hais tias yog muaj dab tsi tshwm sim rau me tub Kab Yeeb tiag. Thiab tsis tas li ntawd los, tus uas yuav paub hais tias muaj dab tsi tshwm sim rau me tub Kab Yeeb ces yuav tsum yog me tub Keeb thiab me tub Ham nkawd xwb, vim hais tias nag hmo lawv twb tuaj mus tham hluas nkauj ua ke. Yog li ntawd nkawd thiaj li yuav paub qhov tseeb hais tias yog li cas tiag. Yog lawm los mas, koj yeej hais yog lawm. Tus yuav paub ces yuav tsum yog me tub Keeb thiab me tub Ham nkawd xwb. Yog li ntawd, kav tsij coj me tub Kab Yeeb mus rau tom tsev, peb mam li muab nws lub cev mus tshawb saib seb ho puas muaj dab tsi txawv txav, thiab yuav tsum mus nug nkawd seb yog muaj dab tsi tshwm sim tiag. Tsam ib pliag nkawd ho yog ob tug uas tua me tub Kab Yeeb es nkawd ntshai nkawd ho khiav lawm thiab ne. Tiam sis mas txiv xeev laus, me tub Keeb thiab me tub Ham, lawv yeej ib txwm yog phooj ywg. Lawv twb tsis tau muaj kev chawj kev chim, tsis tau muaj ib qho ntxim li nkawd yuav tua tau kuv tus me tub kiag li na, yog ua li cas ho tshwm sim tau li no mas? Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, tsov txaij tawv, neeg txaij ntsuab plawv, paub neeg xwb yeej tsis paub siab. Tej zaum neb ob tug laus neb ho tsis paub txog lawv cov hluas, lawv kuj ho muaj kev chawj kev chim, lawv kuj ho muaj kev ntsawv siab, ces kuj nqis tes ua tau thiab hos. Li cas los tam sim no qhov yuav paub tseeb thiab tsis tseeb ces yuav tsum tau mus nug me tub Keeb thiab me tub Ham nkawd. Yog hais tias nkawd yeej tseem nyob es koj tus me tub tuag xwb ces nkawd yeej yuav tsum paub tseeb hais tias yog muaj dab tsi tshwm sim tiag. Yog nkawd hais tsis tau, ces kuj txhais tau tias yog nkawd lawm xwb. Yog hais tias yeej yog nkawd tiag, tsam no kuv xav hais tias nkawd yeej tsis nyob lawm, nkawd yuav tsum khiav lawm os. Nej sawv daws tuaj yog muaj hauj lwm dab tsi? Yawg Ntxoov Tuam, twb yog hais tias nag hmo kuv tus me tub thiab koj tus me tub lawv mus tham hluas nkauj no, ua li cas kuv tus me tub cia li mus tuag tom kev. Yog li ntawd, hnub no ho kuv tuaj ntawm no ces kuv tuaj nug koj tus me tub seb nws ho puas paub yog ua li cas kuv tus me tub ho mus tuag rau tod. Ua li koj tus me tub ne, nyob rau qhov twg lawm? Yawg Vam Ntawj, kuv tus me tub los nws twb tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Kuv yeej tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li. Kuv tseem tuaj nug koj hais tias ua li koj tus me tub ho puas ua li cas thiab no? Nag hmo lawv twb mus tham hluas nkauj ua ke na. Ha, koj hais tias koj tus me tub tuag lawm thiab no los? Yog li ntawd muaj dab tsi tshwm sim tiag? Ua li me tub Ham ne, nws twb nrog mus thiab es nws ho puas ua li cas no? Ntxoov Tuam, yog ua li cas tiag? Kuv xav hais tias ntshe me tub Kab Yeeb tuag xwb no. Ua li koj tus me tub Keeb tuag lawm thiab los? Yog li ntawd, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tiag rau lawv no? Yog lawm txiv xeev laus, kuv tus me tub tuag lawm thiab. Kuv twb mus nug me tub Ham txiv lawm thiab, hais tias me tub Ham los tuag lawm thiab no. Yog hais tias koj tus me tub Kab Yeeb twb tuag lawm thiab ces lawv peb leeg yeej tuag tag nrho lawm os. Tam sim no tsis paub hais tias xyov yog teeb meem li cas tiag tiag li. Tiam sis mas tam li kuv los saib kuv tus me tub ces ua li cas kuv tus me tub nws lub cev muaj ib co qhov kaus ntxim li yuav yog ib tug tsiaj loj tom lawm ntag. Kuv thiaj li tsis pom qab yuav ua li cas li lawm os. Kuv twb yuav tuaj sab laj rau koj no txiv xeev laus, tiam sis mas tam sim no kuv tseem nrhiav qhov tseeb seb yog li cas tiag tso no. Yog nej sawv daws twb tuaj ntawm no lawm ces sim nrog kuv sib sab laj seb yuav ua li cas, peb thiaj li yuav paub hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau kuv tus me tub os. Yawg laus, nej hais tias Ntawg Keeb lawv tuag tas lawm no los? Lam hais xwb pom, nag hmo peb twb sib yaum yuav mus tham hluas nkauj no ne, ua li cas hnub no ho zoo li no lawm? Hov, me tub Nplooj, koj hais tias koj nrog me tub Keeb lawv mus tham hluas nkauj thiab no los? Ua cas lawv ho tuag tas lawm es koj ho tsis ua li cas no? Koj sim qhia los sob. Yawg laus, yog kawg, nag hmo peb yeej tau sib teem hais tias peb mus tham hluas nkauj no, tiam sis mas kuv mus lig zog lawm ces kuv mus txog lawv twb mus tas lawm, lawv tsis tos kuv. Yog li ntawd, kuv los yeej tsis paub li thiab, yog ua li cas lawv ho tuag tas li no li lawm. Me tub Nplooj, tiam sis mas yog nej twb mus tham hluas nkauj ua ke no, lawv twb tuag tas tom kev li ntawd, ntxim li koj mus koj yeej yuav tsum pom na. Ua li cas koj ho tsis pom mas? Nej mus tham hluas nkauj twb yog mus ib txoj kev xwb ne, puas yog na? Yog los mas txiv xeev laus, yeej yog li koj hais lawm thiab. Tiam sis mas nag hmo peb sib teem tau ces kuv tuaj txog lawv ho mus tas, lawv tsis tos kuv ces kuv ho mus kev lav lawm xwb. Thaum kuv los los kuv rov qab los kev lav xwb, tsis paub hais tias lawv ho tuag rau lub sij hawm twg, ua li cas kuv ho mus tsis ntsib lawv thiab. Kuv cia li ncaj qha mus tham hluas nkauj, ces kuv rov qab los xwb. Nyob rau tom kuv tus hluas nkauj, nws ho nyob rau ib qho qhov uas lawv yuav mus lawm thiab. Yog li ntawd kuv los yeej tsis paub qhov tseeb li thiab os. Ua li lawv ho mus tuag rau ntu kev twg no, txiv xeev laus? Me tub, lawv twb mus tuag rau ntu kev yuav mus rau tom zos Hmoob Vaj ne, ntu kev yiag yiag tod. Yog lawm, yog li ntawd na, kuv mus kev lav ces kuv twb tsis mus dhau ntu kev nej hais ko li. Yog kuv tsis txhob mus kev lav, kuv raws lawv qab ces tej zaum kuv twb pom thiab kuv yeej paub hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim lawm los mas, xav tsis txog hais tias yuav zoo li no li os. Tsis hais dab tsi lawm txiv xeev laus, tam sim no peb cov me nyuam tuag tas li no, tas li kuv saib ntawd mas yuav tsum yog ib tug tsiaj dab tsi tom lawm. Yog li ntawd kuv xav kom koj ua xeev laus koj yuav tsum tau hais cov hluas thiab. Hmo no sawv daws yuav tsum tau zov, saib seb tus tsiaj ntawd nws ho puas yuav rov qab los ua phem rau tib neeg hauv zos lawm os. Yog hais tias tseem rov qab los thiab no ces yuav tsum tua kom tau, pauj kom tau kev chim rau kuv tus me tub nawb. Ua li los mas tas li kuv saib me tub Kab Yeb lawm, yeej yog tsiaj tom xwb, yeej yuav tsis yog neeg ua phem rau. Yog li ntawd, hmo no kuv mam li hais cov hluas peb sawv daws mam li zov saib seb ho puas muaj dab tsi tshwm sim os. Nej tsis txhob txhawj, kuv yeej yuav tsum pab kom tau thiab nrhiav kom tau qhov tseeb seb yog ua li cas cov me nyuam no ho yuav tuag tas li no. Maiv Yeeb, wb sab dhau lawm mus tsis taus li lawm os. Neb ob tug ntsej muag ntawm ko, kuv yeej tsis quav ntsej hais tias neb yuav mus tau thiab tsis tau. Kav tsij sawv los peb mus tam sim no, yog hais tias neb tseem tsis mus thiab, kuv yuav muab neb hlawv kom neb yaj ua hluav kiag. Maiv Yeeb, kuv ko taw dhau lawm os, yeej mus tsis taus li lawm os. Thov cia peb so ib chim tso peb mam li mus. Tsis tau, neb ob tug ntsej muag ntawm ko cia li sawv los peb yuav mus tam sim no. Neb puas paub hais tias kuv tsis muaj sij hawm yuav los nrog neb nyob zoo li no na? Kuv yuav coj neb mus rau nyuj vaj teem coj mus rau txim, kuv yuav mus thawj thiab. Tiam sis mas wb yeej mus tsis taus li lawm tiag no Maiv Yeeb. Thov peb so ib pliag tso, yog vim li cas koj ho mus tsis kub koj ko taw, koj ho mus tau, es wb ho mus tsis tau li mas? Ua, neb xav paub qhov ntawm no los? Twb vim yog hais tias thaum nyob rau saum yaj ceeb neb yog ob tug neeg uas siab phem siab tsis zoo. Yog li ntawd thaum neb tag lub neej txoj sia lawm, tsis muaj leej twg muab ris muab tsho los yog muab kho maj kho ntuag rau neb rau los mus hla koj kub hnyiab raws kub nyoos, yog li ntawd neb thiaj mus tsis tau. Ho hais txog li ntawm kuv, kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej muab tsoos muab tsho, muab kho maj kho ntuag rau kuv, yog li ntawd kuv mus txog qhov twg los kuv thiaj li mus tau. Maiv Yeeb, yog li ntawd ces thov koj thiab, koj nyob ntawm no tos, ces wb mus hais rau wb niam thiab wb txiv lawv kom lawv muab khau maj khau noog, muab tsoos muab tsho rau wb hnav tso, es wb mam li los peb mam li mus. Yog hais tias zoo li no xwb ces ntshe wb yeej yuav nrog koj mus tsis txog nyuj vaj teem li os. Neb ob tug ntsej muag ntawm koj tsis tas yuav rov qab mus hais neb niam neb txiv kiag li os. Neb nyob rau saum yaj ceeb neb tau ua kev phem kev liam qia ntau heev li. Txawm neb rov mus los yeej tsis muaj leej twg yuav kam muab ris muab tsho, muab khau maj khau ntuag rau neb kiag li os. Neb cia li mus tam sim no, kuv tsis muaj sij hawm rau neb lawm. Kuv los nkim sij hawm rau neb ntev dhau li lawm, cia li mus tam sim no.